CHINSA ni kumibono mwanjo muri na ukwani ndonzi ya sobereta semarogoba yabono kakene gukwarigania SMS ya mwana mwenyaro kumanyigati yali yatogendete gukwarigania SMS ito yoborya anamono SMS ya mwana mayali tukeriga ali ya Jumatano tariki 14 umutinyi bono kabiro mwaka w'ikiri bubere na 2024 nyirabona ituko abange bagendete gucengera soko na kwebiye gwasoko benyera abanchi babona bali banchete asenkire yokoro cy'ubwanjani rimanyekanite buna Valentine's Day buna Ndizi TV ni gabara libaitana bwatane wigo Ndizi TV barasense melia ya Kyombo Allness Children's Home ekiro bagendete gusangamo n'abana bukuru asense milyon engana boyo turacho kubwatira so imeno kumanyari yarabeka okorekana korwa asense mengati yari yagendete okorekana imene isiko yorongorwa Gusii agarikira bwatani bange korwa asense melia aya nyaribari amo na bumachoge bagendete kuburi gwikiranirwa kwa magendera CHINSA aongera bono Jumatano ye yokorwa ash Wednesday gochiase abageni bekanse Catholic umujega bono cha kabene misanja kolekana sense melia Nyabururu ayini nchiwoko Nyabururu nchiwoko manya yo asebiro obitariye bitamba sonsi na manga senchira yobwenge tobwati gweterense melia mtandao semelia Facebook na bogotonyara buna Ndizi TV News Digital na bagense melia YouTube na bogotonyara buna Ndizi TV News tokubwatira nere Eriko ne kibuna ko yanyororo gwetera sumu na boimanyeri akuru kwa LYDIA MOSE na boigo woto basekweba Petra na Mokeira na eroko ne kichibi chamu nilioge ngoyekerade asenchira ibwendre teritene nenchi nkuru kwa VINCENT ONYANCHA Akoya chaka ekiombe kia Dentist for Africa kubwatira namo nobisi yomo MCA we ward ya Masigesta Michael Mtume ni gobona wagendrete no murobere bo kunyara kuro bulingo libwa maino asenchire yabo sabune nchire mu yokunyara gokinya mangana lengetobo cheno ase ward yo ya Masigesta me county ya Kisii kolengana ne kiombe kinegiyate birebu namba cyo kuro bulingo lyobo asabantu babo lyo kunyara we sokye bune nchire mu yokunyara kolengo morire ao gati yabo no kuligerya mangana lengeta maino aso kunyara ko wa mariyoko bali baratoke no muchando ase omweshimegwa Mutumi Masase ase gasi agendete korerengiya ngani kona ruri nyamacha ari asatambe sana sengide ya maino na chire gaiga na no ndira bana barorombu yabarembu yabangete merobeli mbiyere na gokigusana yongo wakero mungambye ito Masase Mutume ngambi yamono na ndembi yamono ekiara nagendete gotororera mabira kirengaki na ndera onje na tokonyete na ndibono tokonyire Njengo musabira ngagenderere gokoraiga Nyasaye agenderere kumusesenia ekiagero yokoruga ko munabona agenderere takotona Nyasaye gakoenderera kumumentera abantu baruwarite binyoroga amaino tokoenda buzungu twagenda bizumu kwatorete abanyagitari yange gaiga bagendete gotokonya amaino ende usabira amayanga yamono ende tata sinencho ende tokotorete abanyagitari yanga Nago tigana na yubono abamenye kuru asebunga nyalibali chachi yo kutoka miye county ya Kisii ni gobono bali no kwegera na gosemelibuna mbachi konyara kibesa ikibono kirakwanya gokini amangana lengeta masomo chiskuru maiga yoko ichuri ya chifomu chibasare asiri tukuri lero ni gobayijaranya chibairanya chibasare icho gocha service ya CDF imeye bunge ya Nyaribari chache okwana litukuri lero mu manager Evans Makori kuru service ya CDF ni gatebiro mu bunge zaidi chanda na one kiribuna abali bonsi babete bakujora chifomu ikina gukirani ambachikonyara kibesa cyaboroke wali cyose secondary yose barasa secondary kubotakana buna nige bunge yobegetemero beresene kone kibuna aboroke wankonyara wali kibasari unenkire mu yokonyara gokinya mangana lengeta masomo ase bunge yo ya Nyaribari chache Igonde constituency manager ya Nyaribari chache constituency lero igoto wate exercise yo kolisi uchi pasali application forms cyabana funzi ba secondary schools oto abagete exercise yeke kabachi category bere ntu akora ko receive ya universities and colleges ono lero constituency ngima igoto abegete chiricho ni mbali kere ward chiko receive rwaro ase Kisii Central ward lero gotole menyingwa ase Kiogoro igobale Kiogoro CDF office ase Kiombu ward igobale Kiombu CDF office
Iveno igo bale chirichiro market arafu ekero kogenda Birongo igo bale asakoro kuchirichiro water chifomu echi igo tolega gochirisiberia ase ebinyoro ime erinde neria abantu batatamere igo tutagete kero omonto asa konyara goikia form asa abantu batari gotumeka chi transport batari gotumeka chi besa chinyinge goikia form office at the same time igo tolega korigereria abaibori babegete ebinto biri bitakeira ase chifomu na gotigana y'umunchu muligiro bono gati y'abamenyekuru wa sensemeri ya Gyanche yo kutoka sub county ya AMAYIA county ya Nyamira ase ebunge ya Tutu Masaba ni gona barokane kwe murungane na komo CHINSA y'umuriro ose Kenya Power kubwatekana bunamba bwati murira sensemeri yo ayani gaho chama yo komentoro chibese cyo erwa gwakana so gutumia sola ikibali gwakana siringe meronge bere bono chibese chinego kya mentro ka siringe merongene ase bate bero muri guchwanje gutumeka sola sensemeri no koganya Kenya Power kone kuna nkobekuru waro murira sensemeri yo nigo bakorokana so kwa merio komento wechibesa ichibono bakana sentera y'umuriro bwe sola ase bono bate bire pakane test masenseme yirukanya rwikirania magani ya wana ukinyo bonchereria anebalia bakurigereria chinchera cyo gwekinia gutumeka estima Amatukarenga ngapi sawa go tigana na yuni gobono abarai ba matatu kurase county ya Kisii bakora wana Kongo MOSE babere bakorera na kubeka so bwasiole gati emero bebegeta se county ya Kisii ane munase sector ya matatu eriko ne kibuno bonchuri obo ngocho okorekana bole asenchere wendrete ni gochinga kechibate birebuna baratwari misangirekana eriko nyara komera na abantu bonse ba matatu eriko nyara kubeka chinchira kinanyara gokonya sector ya matatu ane munimiye county ya Kisii Petra twari gukwanira amangana Kenga kimuro itoko kyonse ekena kitoko gekora bankwana mbara babere bagontriferi sama tukamange rero bono igo bacha barenga abantu barenge bane bacha ofisi ya state transport ofisi ya municipality no gature kumana bacha barenge tayari nesendi abo bisamba ikaransto babere be serikali autware ko bangana barabo oba tufaire mesa igoro umukutano yo umungwano yomo onyo obangaga iganyo turbanani tukite kurwana segende onsi asengencho twabera abantu abanene abo konyoro umuntu yo makine tata bwati akiri narara umuntu tabwati akiri ingoja kurwana seginere abagaka banderia gatosoka ukisiko mugutano tenene na kesi ni police na kero MOSE excessi na kera mu chief inspector sini abaskari mbacha abange sana abantu bane be stage ekaro bayibunga eseginera bamnyakani bocha abantu abange sana abatebya mo basako kora kinigions digatotamira serikali generali bosabe serikali ya county government ekora una excellence simbaraka ne serikali ya national government bakora uchunguzi ekiagera ekero togenda kubwatira naryo aserefenye weketo kenga maybe umuntu yo monaro okotumeka chikaperi bere sato bacha kubera serikali maybe nero kwenye kuru information inga ngipenda serikali akoro chunguzi yaye na inde yanje koro chunguzi asobwango ndo basakuru wana segi ndelio wasiri kwenye wanatutu twakolire twaranga petoko kini kama na itu enyole kibese egene twanyo kibese koro kiste stage nikia bulire agera abantu bacha guwakana hono bwatatu guwakana wateba ningu kana tutu kwambe toko nyime wanarati tumukonye egeri kibese koro iswaye county atorosi na gotigana y'umuwakili Kilifombeta ni gobono anyarega kurobo ko ingo cheskuru y'oboroso ya Nyangiti yubono gotoka se bunge ya Bonchari gokwana kurwa se skuru yuni go Kilifombeta abereka gote yabuna nabegete miroberesene kunyara kwa neke bunango cyare gukine birengo bya masomo go cyase skuru kiri asense magisteri kwenyara enda boni gate birebuna mbache ko bolyo MMC nabo igo no umubunge bwenseme yo kubwaterana asokunyara gukinia ebirengo by'ekisemi nabo igo birengo by'skuru ena boni gate biro gukinia wishyomba cya kibara oyo ikibona nyara ko igora litukulia rero nenchire mu yo kunyara gukinia mangana arengeta amasomo nekisemia se giskuru
society ye waite wono wikoira no abantu bali bonse bakorore kuno no kwarweta gaiga kwa chire skari wasomere skari nende wasomere gaiga wasomere skari kwa bero muntu bana na berega nko expect bari na koira oirane obakonye na barabo osemba imoke ndoko baruskorunse ochigo igo ekere bante biri inchuo tokonye na ende ndoche mbari kwenyara gosemba bwate challenges mbabwate problem besanjiri goitsana tinkoira na kaiga na kitwa kere babo William banga kerete kaiga simi bante bimba bwate problem ne challenge ne cho ne saregete ende ne cracketi na ende mba njisa ini ngararende nimbeka kamo ibere woberega botato iga tonya komentrani ne birasi toche korora ngake mangana chakoba tutitogiye mobunge atamente birasi nabo tukura na kaiga ndigi abantu babere batatu korora gosenga korora tine birasi tocha kobeka na into iga iganka ndo chikonya kokanya tuganye mpaka dire challenges cha chire abana comment kabare abana kerba metakire abali mu comment kabare ekerba metakire nininko chicho chibabu chi water se birasi chi blackboard bitabu kerento wika challenge sebo kiga entu abanyene enke we take up that challenge to chake thank you bali mande bawo cha kotoretera kende na manje toretera baadaye ndosugeti atwa na abegeni bekanse Katholiki ni go bachakire amagoro yo kwengata asitukoria rero ria Jumatano yero ni Jumatano yeri buni go bono abakrista ube baumirana aisikansa aho imeye Kirisia ke Katholiki aigasense ya Kenya mono imeye county ya Kisii ase parokia ya Nyabururu ni go bono abegeni baumirana inse ya Father Juma ni go bono banyara kuburi gwa kwaneke nango sanga bale nabali batabwate engana boigo ya rokane ko wokoboko no moko humugambe supplication Randa Charles Nyauso Yongorwa Father Pancras Juma ase parti ito Nyabururu. Reatu achiramo asengencho yogo chaka organoru kwengata. Ruama tukema nongene reusio. Ase okoru ko dagoitamo namangana ana kubatikana kono buatikana ninga kiega yo kwengata. Itangani ninga to kwengata okweri na birebi ya sengencho bwanya sai. Kabirenga ki yogo sababa kong na kono wa tobia na ko abantu bakoerne kwengata waito to abandiri baga to ngabiri to kwengata. Ase yigo to kubole abantu bonsi tobe enga kiega imatukemarongene okunyere mitesuru ya Yesu Kristo mtukemarongene na kunyura eminka kia wa Israeli wa tarita seroro gotewa en moyo goyoiga no boro subaye ze billion takatifu na indu twensto achiramo kirenga kikunyura singin jogo sabera na bande ko bana bande na ko baene ko bodi nema asugma bwabonsi ento ko bodi sa to eneme yibotambe tomenya sobo amatobia kati abande toba nomara embasire walitu ya Kenya na kima toba nenchinga ki chogo sababu tambe no sababu saberense ya Kenya ento wanyene tuisabere ngasato sini na habari mikrose county ya Kericho ni kubarokane kwe murongani yako bwatikana no kunyora uko watuka ko boyo sense meje gukwana litukulia ragati yabari minigo bate birubu na serikali ya Kenya kwanza ne bwante kuligereria enchero boyo bwente kwekera abari mi asobwango asabate birubu namba chikunyoro go simeka egento kira chikere na maga amangana ringeteri gesa maga yogo simeka na boni go baburi muwaziri otenete amangana ayo obulimi ridhika mindure kwane kibuna konyara kubwata ko boya sobwango libanyara konyora chinga gichinyororo asowekerania risimekali yabo. Kilimo House ambao wana release wana coordinate maneno ya supply of fertilizer katika nchi yetu ya Kenya wako na makosa. Kwa sababu gani? Safaricom imetuma messages ya wakulima wote wapate kuchukua fertilizer, lakini ukifika hapa kwa depot lori moja imefika. Kama saizi lori moja imekuja hapa na magunia 600 peke yake. Wale wakulima wako hapa wanahitaji mbolea zaidi ya 1000. Kwa hivyo naonyesha kwamba hata leo peke yake
Wale wakulima ambao watapata sio wote. Wakati wa kulima, wakati wa kupanda ni timing. So tukikoza kupata mbolea wakati inaofaa, hatutapata mafuno vizuri. So tunaomba serikali atusaidie. Na nalimaga shamba eka 6 na hii ndio wakati wa na hapo nchiria muna amenyi kuruwase kaunti ya Migori ni kubarokane kwa nobu oba kubwatika nobu stadium nobu sagani obarokane komenta sense muyase kolekya bwango igani gotebekana buna abantu babere ni kubabere bakoraswa no goitwa na gukwa goikera go sena abandi babere kwanyara gotigerwa chinkoma chintinde amenye kurense meyibono ni gobaganira nsemo yobore ndiko mukigitambukira no korobutuki bwa ngo elikumanya abasari abo barokane kubeka uniform cy'abanyanyimbo abarokane gosekasijya abantu asokonyara ko rebindu byabo goikera goitabande gokuwa sensemeyo ya Migori. Nililazimisha nilale chini ili kuokoa maisha yangu, lakini Mungu alikuwa mwema, hawakunipata. So baada ya kitukio ilibidi tuende tukimbilie tuone ni nani aliyeumia. Kufika kule tukapata jirani yangu amepigwa risasi. Tungeomba hali ya usalama iangalie jambo hili na ilichukuliwa kwa dharura na ilishughulikia kabisa. Kama intelligence waangalia hao watu walikujaja na kwa nini walikuwa wamevaa lazima full uniform na walikuwa na bunduki. So mtu sasa utaogopa kumhudumia askari wakati amekuja kwako jioni kwa mhudumie. Uchunguzi tumeanza, hatujui kiini ya saa ya the whole scenario, lakini tunaitreat kama normal robbery, lakini tutafuatilia kabisa tuhakikishe kwamba tumefika mwisho na hao watu wameweza kukamatwa na kustaki. Mwichimu ligo no goikirabu no kujakira musumali mangana majya senchira yo bwenge na mangito akwaligana tende ko bwatikana ne biro mwichimu ligeria ngantire nyabuturega bwa senchira yo kuyachuta ke koragense mo yabono margo Frida Kerubo nere na SMS ga kumanya senchira ribo na ko yasansa murana buna balike baito bagendrete ko yargania ko rwa SMS ya mangana majya litukuri ya rabuna stariki kumenya mwichimu ligan twalige tiko twaro moroki woyo mo kurwa University ya Kisii oyibona ko nyoligira sense mtandao yaye bunani gaganitie ko mumera omo Senator Millicent Omanga ilibona adake asiri tukategeria Valentine kwenda sebitango bitanyara gutangaka igomorokyo tutachi kumutwara se CHINSA chigabono chiabono margoba mbyemono sogo chora gotengera Ndizi TV amandegere eyo ose ama narubwa nsubu mu Gusii abo igo inyorobono olitobwateranere kurwa sensemende yo muno boimanyereri yakoro kwa LYDIA MOSE abo igo ekero clipet no nira Mokeira ane kichibi chamu niri gicha wikire asenchira enkra ntomera nditukulinda SMS ya mangana mayato robo gari obuja leterana nchenkoro kwa VINCENT ONYANCHA.